Quran neujok, hana geuhon sagai tapike lam akai nyan Teungku. Wala amin ba'da an balagha amanatah. Bék teutekat adalah rasul, kiriman, utusan geutanyoe tajok nyan, antée lheueh jiseurah sesuatu akai piôh hana iwoe-woe bék. Dan juga hana keuluwa teuanggab lom nyang bahwa satu aminon, sidroe ureuëng nyang bersifat gobnyan sifeuet keupeurcayaan, sesudah antée lheueh geusampaikan akan amanah nangko ka bék nangko. Sidroe ureuëng nyang sifat gobnyan untuk tukang peutroh-peutroh amanah mantong, nyan pat droen jok keunoe, pat droen. Jadi tugaih gobnyan ék seuleusai mantong peue nyan Teungku. Ék kira-kira yue jok barang nyang ka abéh, ék nyan sagai tugaih gobnyan. Ha, meunyoe meunan, halun itu bisa jadi halun nyoe jeuet keu risalatun, dan halun nyoe bisa jadi jeuet keu jih keupada jih aminon. Ha. Di satu sisi, di jih adalah sebagai kepercayaan, di lain pihak, di jih adalah sebagai utusan. Nikmat Allah nyang ka troh bak geutanyoe jeuet keu sebagai aminon dan jeuet keupada kira-kira risalah deungon. Ha, troh bak geutanyoe kareuna jih jak mé sebagai utusan, dan kemudian utusan jak entat barang, dan sebagai amanah nyang diucok ubé neuyue mé nyang keudunan troh Teungku. Nyang ubé ôk hana gabuek dilée Teungku ka. Lahé sigoe, dumpeue sigoe, liek saboh runcik, saboh pulan-pulen, buet sigoe, sidroe leubeh bacut udeb, sidroe kureueng Teungku. Na meuri pakon Teungku. Nyang sidroe teuntée ka leubeh le useuha bang tuha ngon geutanyoe tuleueng ka. Paleng kira-kira jih tuha gobnyan 5 thon, punya na 7 tu kira-kira cit 2 thon, 14 thon tuha gobnyan Teungku. Bék hék lom nyan Teungku, antara geutanyoe ngon ayah deungon tuha ayah Teungku. Pakon dudoe awai kaya aneuk Teungku. Meunyoe kita kheun Teungku, bangai droeneuh, lagée lôn carông useuha. Meunyoe pulang nyan watée hék Teungku. Hék Teungku, bék kheun-kheun, ka treb useuha droe hana péng, gob ban mantong na. Meunyoe pulang nyan, soe kaya droeneuh ngon ayah Teungku. Kaya lôn, soe tuha droeneuh ngon ayah droeneuh, pakon kheun keu lôn, nyan peugah. Droeneuh ngon ayah neupeugah bangai ayah nilai phon barô jeuet Teungku. Ka le, kaya aneuk, ureuëng chik beurangkat dari ureuëng chik hana dudoe jeuet keu aneuk Teungku. Meunan cit bék tadot-dot kira-kira jih. Ha. Droeneuh kon treb kan useuha jih teupeu na, igob barô boh seng geupeuleueh lé ayah kana geuh. Bahasa nyoe keuh nyang hai tem Teungku. Jadi meunyoe nan, di Allah Taala neujok dan neukirém nyoe, di lheueh nama jih adalah rasulun dan juga nama jih amanatun, kemudian cok pulang lé atra nyan pakri jih, apa geupusat pulang atra nyan watée geutanyoe watée jok amanah, hana lé tinggai ubé keuteuk lam jaroe jih, dan kemudian neucok pulang. Di na neucok pulang lé Allah Taala, pajan neucok pulang, itu tergantung kira-kira jih. Di na neujok Teungku. Bak neujok lé Allah Taala bervariasi, maka watée neucok pulang lé Allah Taala juga bervariasi. Adakala neucok pulang sigoe tahap, adakala neucok pulang meutahap. Neujok bacut-bacut. Meutahap hana tathée, hana tathée, hana tathée, 5 thon, 10 thon ka meuri meutumpok. Neujok sigoe, sigoe jok laju meunan. Sama dengan jih, watée neucok pulang juga jeuet dua macam. Neucok pulang bacut-bacut, akhé hana sapeue na, neucok pulang sigoe laju teungoh na, meugisa laju total hana. Itu hak Allah Taala nyan. Ha, hana meudaleh ngon sapeue-sapeue pih seucara droe buet, namun tiep barang nyang ka teujadi Allah Taala neupeuikat deungon asbab. Keupeue neupeuikat deungon asbab? Nyak tateupat jaga lé geutanyoe sang-sang nyoe nyan keu meudaleh bék troh, nyoe nyan keu meudaleh nyak troh. Teutapi nyang droe buet adalah Allah Taala mempernampakkan asbab, nyak tateupat tanda mantong, teupat toh dan kiban Tuhan buet-buet nyoe. Meunyoe hana neupeugét asbab lé Allah Taala, hana deuh taeu Tuhan ka neubri dan Tuhan ka neupeubuet nyoe. Kemudian, wa innama yaftadihul mad'un bi zawalil ahwali wa bi azlihim an maratibil insali, hunaka yabdul adalah, hunaka yabdul awara, wa tanhatikul astara. Apabila barang nyang yue mé lé Allah Taala sibagai jih rasulun ka lheueh dimé, dan ubena nyang yue mé lé Allah Taala ka lheueh dilunasi dan ditunai, karena nama jih sibagai aminin, dan kemudian hanya saja nyang deuh nyang nyata bak barang nyang ka imé, deuh di na deuh, rayeuk ubena rayeuk, deungon karena pajan deuh, bi zawalil ahwali, deungon karena sikap ka hana lé, keulakuan ka hana lé, dumpeue hana lé sibagai keulakuan jih, hana lé gasien. Ka taduek bina kaya nyoe keuh? Taduek bina kaya nyoe keuh? Taduek bina kaya. Bina gadôh gasien nyoe keuh. Meuduek nyoe keuh nyang keu bina rayeuk nyoe keuh. Gadôh gasien dum na woe, meuteumé kaya nyang keu bina nyoe keuh. Tabalek, dit na troh gasien, dit na gadôh kaya nyoe keuh. Rukon na keu tanoh seukian le. Jinoe dit na ka gasien, padit krek baru gadôh. Jadi, bèk tiap pike dit na nyang ka abéh. Taingat mantong dit na nyang tinggai nyoe keuh. Meunyoe 10% tinggai, 90 ka abéh nyoe keuh. Padahai tanyoe ka jeuet na nyoe keuh. Alimon thon likot-ikot, dit na na jeuet, dit na gadôh bangai nyoe keuh. Meunyoe ka gadôh 25%, sama dengan ka na jeuet dunan keuh. Meunyoe hana gadôh, meunol mantong lagèe nyan keuh. Dan hanya sengaja nampak dengan karena nyan ka gadôh dengan kira-kira jih daripada segala sikap. Wa bi'azlihim, dan dengan karena azlihim, dengan karena ka terpindah, ka teureuzolah, ka gadôh jih daripada sifeuet demikian, pane ka gadôh an maratibil inzali, daripada tingkat kedudukan dan kemudian cara dit na nyang ka troh bak jih, hunaka yabdul awara wa tanhadikul astara. Bak watèe ka meudit tinggai, bak watèe ka meudit troh, bak watèe nyan barô deuh lah ubena deuh nyang hana gèt, dan kemudian ubena kira-kira gadôh nyang teutôp. Rukon 200 rupiah, ataupun 200 ribèe meukarat, ka na pèng 50 kira-kira, 50 teuk dah. Rukon dum na hansép, jinoe ka na dit na hansép. Nyang keudua nanti nyang meugriet nyang keudua. Ka lagèe meugriet tanyoe cit. Tadekat rukon padit meugriet nyang keudua. 25, 500 kali 100. Meunyoe tadekat meunyoe 40. Ka 15 juta teuk sagai sidroe teuh, meunyoe dua 30 kon. Bai beuteubiet 60, 9 juta angkoh haji. Padit teuk hansép. Ha, ya. Hana that le hansép 40 seupôt teuk sagai nyoe keuh. Rukon meudua 30. Nyoe sidroe 40 nyoe keuh. Ya, ya, ka keudeh nyoe keuh. Nyang ka lheueh troh halon nyoe keuh. Ka troh halon ka. Ha. Ka meunak meusukan adalah ONH, ha, 69 juta. Ha. Peue ka idong bak halon nyan, ha, karena nyoe ka undang-undang nanggroe na pih pakat-pakat kan. Itulah tanda nyoe. Sangkira sidroe mantong ureueng peugah menteri, jak laju nyoe. Tapi karena pih pakat, karena di ureueng nyan tukang peugah mantong. Keputusan bak jaroe gob, ha. Jadi ibu lé MPR baru jeuet peuteubiet nyoe. Cuma di sinoe dumpeue bak jaroe Tuhan, bak sai nyang di na lombi, dia enggak kata nyoe. Pakai meunan, pakai meuteumé Tuhan hanya dua nyoe, bèk laén leubeh nyoe.